Музон ұсынат еліміздің басты музыкалық арнасының алғашқы Еуразиялық балалар байқауы. Kids EMA 2019 бұл өзіңді тантудың таптырмас мүмкіндігі. Егер сен талантты болсаң, авторлық әнің керемет бейне баяның болса, немесе кавер орындай алсаң, өз ісіңнің шебер екеніңді дәлелдей аласың. Бірінші маусымда Музон Golden Gate Production-мен бірге жеңімпазды анықтайды. Ғаламат шоу, ең үздік әртістер, мыңдаған көрермен және сен Kids EMA 2019 сахнасында боласың. Жеңімпаз болуға асық қатысу үшін ұсыныс жібер. Толығырақ музон.tv сайтында.